Ari lah patang. Dan umpuik alun basabik lai. Anyo badalang paja ko yo. Nak den cari paja den talai lai ha. Ayah meh nyakai ka disuruah-suruah, Musa Bantiang. Kaki ayah meh lah mangkak-nengkak ko ha. Ari lah nak ujan gadang ah. Anyo badalang ka badalang eh. Jadilah paja di rumah ko den libehi kaki nyo beko. Ko paja nan dintang lo wak. Ayah eh kini alah sakik-sakikan wak eh, badalang jo badalang jo kajo eh. Ku coba untuk melawan hati, tapi Ko mo paja tu nah. Oh, Yuang, caliak ka den ambiak palabuak eh ah. Nak den labuak paja nan ciek. Apo? Marilah ang dulu. Kama lah Tiara ni nah. Lai cako lai badalang, rumah nan tasapu dek ro. Piriang awak juo manyapu eh. Ko abang eh ciek lah bujang nyo, ndak tasapu, ndak tatolong dek umah ge ro. Kama paja ni. Ako muak ang ah, tang di ma ang? Ndak ado ro, Mak, tamain-main, Mak. Adiak ang ma, adiak ang ma? Ha? Ndak tahu den, Mak. Cako lai piriang ang tabasuah dek e ro. Kama adiak ang nen? Badalang lengga bana lameh den caliak eh. Tadi ni tingga rumah eh, Mak. Ape jo di ang, mui ape den campak ape ang ni mako leh ha? Capu umah ni ngeri ang ah. Adiak ang ado ro. Biar den cari ko, Mak. Cari ciek kini ko juo. Jadi, jadi. Ape ang ado ro, den sita kini sabalun basuo dek ang, adiak ang ndak buliah makan ndak buliah nyo lah dek ang. Ha. Dah. Caliak dek Uda ro, ah. Si Buyuang anak awak tu eh. Anak si Nur ro nan musuah aden bana dibaok eh, Da. Ma paja nan kini? Tolong Da cari di labuak jiko ko, Da. Awak lah nak mati dah, mon pambantiang, anu padusi urang lah dicari ya. Itu teh, pek lah awak cari, Da. Di ma kini paja nan? Baondai jo nak si Nur cako baboncengan eh, Da. Capek lah ken wak, Da. Wak labuak eh jiko ko, Da. Apo yang bantiang Da lu? Lihat baik lah. Banyak nah kajo Da, ndak bisa lo Da nolongan awak malam ko doh. Soh main tadi nah, Bang. Yo. Dulu main dak? Rancak ni. Dak ka Bandang, ka Bandang adiak. Yo, baa lai, Bang. Ubuang awak ko ha. Baa lai tu. Keluarga abang tu ha, jo keluarga adik baa lai. Inyo lepeh jo, maitu juo nyo baduo nyo lah. Tomak bang tu beko ha, bangih ai ka adik. Lah, baa tu oke-oke je nyo dah. Baa ai lah tu. Oke-oke nyo bang, menyo adik mati dibunuah ko baa. Lah, baa dah, mati bunuah ko bialah bang. Mati bunuah tu. Bia bang tolong ko. Tambah sikuh jo padusi lain tu. Indak. Eh, tak talok adik tu bang. Tu gaya bang. Ama bang punyo awak. Aduh, nyo bangih-bangih, bang mah binguang mah nyo dah. Tu ado ngecek ka bang nah. Ado macam lepeh mah kajo inyo. Eh, lai tahu awak cewek? Tahu-tahu, tapi nyo agak bangih nyo. Adik bae nyo. Madik ah, nah lah bang. Lepeh muncuang tu nyo. Eh, samo mah kaduonyo. Iyo tu lah. Manyuruah mah kajo nyo. Ha. Abang itu lepeh je muncuang nyo. Nyo awak budak eh rumah, sasuruah meh. Talok meh adik tu bang. Samo nyo lah, talok tu itu tu. Jan kicuah ko. Kicuah ah. Kicuah ko, awak ko papai ko. Bang ado kajo rumah tu. Kajo lai nyo, tapi nyo juo nyo bi umpik mah kajo nyo. Nyo mangayang-mangayang kajo rumahnyo. Ah, beda yo mah adik. Ba tu. Sasuruah eh nyapu, nyapu halaman, nyuci piriang. Ha. Ah, mon. Samo nyo, awak ado suruah lah nyo, nyo mangaya rumah awak suruah sampai umpuik. Betul lah. Iyo. Yo, kau cubo rumah cek liak lah. Pasti kanai ariak dia baliak tu. Eh, samo nyo awak kaduo nyo, ketemu kanai ariak tu, duo rumah kan nyo tu. Ba lah. Itulah pengorbanan cinta dia, Bang. Diak, siko diak sini. Apo dah? Amak lah payah mancari dia nyuci piriang ai. Diamlah. Arah diak diambiak pen diak amak. Diamlah. Rugi apo nak? Sadang asik main tadi. Ya biarlah. Yo, ba aku nak diak cuci piriang tadi. Ya panek lah dia main lo. Main lo diak nyo paja busuak wah. Busuak ba, nyo samo-samo busuak nyo. Ang baru lah dari badan ang wah. Iyo, samo busuak ya. Ya, apa tu? Ha, samo-samo busuak nyo. Lah mandi dah. Aduh leh, dia mancari diak tadi. Apo kan cari mandi lu? Nyo buek balu mah. Ado mah lah diagiah dah mak, baru ka caro ka mandi dah. Ya mandi tu adonyo. Nah lah pulang lah. Manga lah, pulang lah kan. Namuah dia pulang dah. Ndak. Pulang ka mak. Ndak. Ha, biar pulang ka mak. Ya usah lah. Ngaduah aja. Lamo nah si John manjapuik adiak eh. Kama lah paja ni nah. Ndak yo nampak puncak iduang, kama lah ya. Panek beko tibo rumah Nur pu. Pokok disapu paja ni ko ah. Kaduo-duo ni lansiang anak ni lagi makan, paja lah panek lagi makan tu ari siang ko. Mak, namuah pulang lah, Mak. Kama paja ni? Pi bacewek eh. Jo sia bacewek? Jo nak En. La ilaha illallah. Kama paja ni? Lah duit di ma bacewek? Sinan Mak, jo paja busuak nah. Jo paja busuak ni lo lih. Iwan ang bawa di bikin lah. Sinan ni, Mak. Di ma eh? Sinan nah. Antak paja ni lo. Jo paja busuak ni lo. Wah, busuak ni. Kama paja ni? Masuk pinggan di sebuah urang. Ibu rumah, ndak, ndak. Beko lalo meh, cicak lalo meh, nan. Kue ma, jo paja busuak ko ya. Ma, paja ni. Iyo, ko paja ni. Manga aku di siko, manga aku di siko, ha, manga aku di siko. Apo dek, Mak? Piriang nan ka dibasuah tu. Beko, eh, lah. Manga ang gaduah-gaduah nak den, ha? Iyo, Mak, bacewek. Bacewek, bacewek. Pulang kan leh. Beko lah. Beko, beko. Waang ciendang apo-apo nak diang lo. Malawan ya, den. Pulang leh. Beko lah, Mak. Amang, ang, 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 sudahlah, apo ang? Janlah, Mak, sakik deh ko doh. Apo lo sakik deh, eh? Bia mah lah, apo salah? Pulang lah leh. Kok aku bacewek di paja busuak Allah. Busuak ba, anak ma busuaknyo? Sia kecek, anak ni urang kecek busuak. Indak, abang busuak abang, eh. Bako ado kecek urang tampang ko? Abang kecek busuak, pandai lo kecek anak busuak. Waang, waang iyo tu busuak, ang. Alun mandi lah. Bako ang ka mandi tadi, ang pulang ni bangi mah mak ka den. Ya, cako ka mame, ah. Mandi, mandi. Main game. Baru badalang, ko badalang mah nan dulu. Ma paja tu dicari dek ko, Bang. Badalang ajo nak sini. Ah, cari malah kalau paja, leh urang nelpon, urang bali bantiang nelpon, ah. Cari lah. Ka manga urang ka bali bantiang, Bang? Eh, nak baa ko. Banyak pitiak bisuak. Pitiak dapat ma paja di, biar en cari surang. Di ma lah paja nah. Woi, tu eh sania. Manga kau, Nur? Anak den nan kau riak-riak. Hah? Iyo, jo den kau urusan. Anak kau ni kau, anak kau, sudahlah kau gata dari den tun, kau ambiak apak paja nan ka jadi apak laki den, kau ambiak. Kau tando ado den kelebihan dari kau ni, jaleh kau tu. Deh, kini yo lai gak babantuak, kau lai gak putiah, kau den tun itam, bakarak bantuak kau, ndak ado rancak kau ge bantuak ero ih. Ado kau yang tinggi, yang penting kau. Ado kau. Kau ambiak lah laki yang kena kau. Ndak inyo doh. Kalau dulu laki kau ni tinggi, ganteng. Kalau kini ndak inyo doh, sudah lah botak, randah. Ndak inyo doh, paruik buncik, ndak inyo tigo doh, doh. Anak kau, kau digaduah-gaduah, eh, anak kau. Labuak, labuak, Mak. Anak den lo, den nak ninyo, eh, minantu anak kau. Karajo main bawa bantiang nyo, anak den lo kau digaduah-gaduah. Anak den kau model iko, kau pamuah, eh. Manjapuik umpuik amuah, eh. Mangisah bantiang amuah, eh. Maso pinggan amuah, eh. Tando binguang tu, tando binguang sikola main apa maleh, acok cabut anak. Bialah dek kau. Binguang mah bantuak anak. Aden lah nak laki den nak kakak ni kau. Indak. Ah, den kau nak laki kini, laki den kau ambiak. Nah, inyo laki kau urusan je lah dek kau. Nah, inyo teh tidur laki kau li. Laki kau sudah lah gapuak, buncik, paruik botak. Kau model tu. Agiah, agiah. Ayo, ambil lama ni. Udah paham teh tidur ni. Agiah, bentar, oi. Eh, jangan. Meh, udah, rancak kau. Udah. Apo, Ra? Wah, caliak dek dak, wah. Si Nur ko anak wak, ado apo-apo dek dicako dek bang, ah. Eh, si Nur. Eh, bang. Eh, lain lo kayak kerja bentuk, eh, kau. Manga, manga, bang, eh. Waang cako suruah pi umpuik siko, jong baru. Elok, elok, tolong bang, agiah pajawat lah. Agiah pajawat ya. Bang, ah, badiam lah, pajawat. Badiam ni, bang, go step, bang. Dari tadi nyo, digaduah-gaduahin. Agiah minta dia, Mak. Mak. Jan lebai dah kau, eh. Tasingguang perasaan lu, bang. Jan lebai, jan labuk kau jiko, bang. Aja sok cantik kau, Lenda. Emang kau cantik, kaya ada kau. Apo masalah, Nur? Masalahnya, ih, apo masalah, Bang, Bang? Ah, apo masalah, ya? Tiara, oh, Bang, ah. Kan anak Nur. Jadi, Nur ndak ado karajo ni, nan dibantuin rumah dek Nur deh, Bang. Ndak ado dibantuin basuah pinggan, manyapu rumah Nur surang. Itulah panik Nur, Bang. Jangan kam dakek-dakek ka laki dek. Sakik laki kau. Baa tu kau manjaleh ni paja awak anak kau, anak kau nan busuak, wah, dibawa-bawa anak Nur. Ndak paham dek Nur doh, Bang. Ako siko ni belebai, Bang. Mak, iyo lo, Mak, cantik bana. Iyo, memang amak kau cantik. Iyo, Bang, paja cantik. Ndak tahu. Paja gatal dari dulu, mantan-mantan ni lah banyak diambiak, paja. Iyo lah, di kau. Sado lai kelebihan ni budak kau, Bang. Dapek den mantan-mantan kau sudah melahirkan laki kau, dapek. Paja cewek-cewek karancak. Yo, biaso memang lah kadang-kadang, biaso awak dulu, Bang, dah. Ah, elok-elok malah, Bang, Bang. Bang, anak-anak aja masa dulu, Bang, Bang, masa dulu. Oh, iyo. Manga namo e, gue? Takana dek Bang leh. Inyo jo kau dah laki den leh, yo. Berbunga-bunga Nur se, Bang. Oh, la ilaha illallah, paja raso den pangan amak ang nan cantik ko. Lampang, Cek. Den lampang lah amak ang ko. Lampang lah. Indak. Oh, kok ndak usah kau gitu. Kini, kini den rela. Den rela, tapi ati kau ndak rela bantuak e doh. Paja ko ndak masalah di den doh. Iko paja ko nak ka apo? Baa paja ko? Baa paja ko, paja ko nak ka rela lah kami baduo. Ndak den inyo. Punyo minantu anak si Nur ko, ndak inyo musuah bebuyutan den dari dulu. Ado ndak inyo den doh. Anak paja nan lah maambiak apo den, cowok den, ndak suko den, ndak rela. Mari lah, Nak. Pulang lah, Nak. Pulang lah, Nak. Pulang ka mak, pulang ka mak, Nak. Pulang, Nak. Pulang, pulang, pulang. Iko pulang, iko. Tolong apo, Pak? Iko pulang. Pulang, pulang. Indak. Indak, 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 pulang. Indak, indak, indak. Indak, indak. Indak, indak, indak. Paja lo, lapeh lo, lo, paja. Beko nan salasaian rumah beko. Apo nan ka Abang salasaian? Ado ndak rela den kalau paja ko, paja ko musuah buyutan den, awak nangko nak ambiak anak den. Alah payah paja ko dipisah, ndak ado. Wah, korek. Kok den labok kayu, kayu ko Nur ah. Ah, kini pulang dulu. Jadi, jadi. Pulang, pulang. Ni anak si Nur nak jadi apo urang. Nah, pulang, pulang, leh. Pulang, leh. Pulang, leh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Arwalahe Remix. Aku menahan sakit hatiku, niatku mengadu. Beribu cara aku coba, tapi apa daya, ku tak kuasa kau meng